Lai Siangtho i tawi leh i na en ding uh a, mobile phone ah Lai Siangtho neite'n zong i na en ding uh a, Gamlak Vakna a lian 14 a neu 9. Gamlak Vakna a lian 14 a neu 9. Topa phunsan kei hamtang un. Amaute pen zial mangpak ding i hih manin tua gam mite kihta kei un. Amau kiang panin amau kidalna kilakhia a, ei tawh Topa hong om hi. Amaute kihta kei un a ci uh hi. Ahi hangin mihonte khempeuh in amaute suang tawh deng un, deng un a ci uh hi. Tua ciangin Israel mite khempeuh tung kikhopna bukah Topa minthanna kilang hi. Topa in Mosi kiangah, hih mite in bang tanvei kei hong simmawh ding ahi hiam? Amaute lakah ka hihsa limte khempeuh om napi-in amaute in bang tanvei kei hong um lo ding uh ahi hiam? Pulnatna tawh amaute vat gawpin ka lawn kik ding a, amaute sangin a lianzaw, a thahatzaw minam in nang kong bawl ding hi, a ci hi. 23na, amau pate tungah piak dinga ka ciam leitang a mu kuamah om lo ding uh hi. Kei hong simmawh mi kuamah in tua leitang mu lo ding hi. Ahi hangin ka nasem Kaleb ahih leh amah in lungsim tuam nei-in limtakin kei hong zui ahih manin amah in a zot leitangah ka tunpih ding a, ama suan le khakte in tua leitang luah ding uh hi. Topa in i Lai Siangtho simna thupha hong piaksak ta hen. Sunday masa in ah election ni ahi mah bangin ah sermon kinei thei lo a, Sunday nihna ah, Nipi nihna tu kha in ah Johan a lian 15, 16 pansan in ah Topa kammal i kikum uh a, note in kei nong teel kei uh a, kei in note kong teel hi. Gah tampi a gah ding, na a sem ding, gah hoih a gah dingin nang note kong teel hi, ci Topa Jesu Khrist kammal siksan in ah, Topa thu i lungngai uh a. Kal masa in ah vantung sumkholna tawh kisai a lian penpen sumkholna pen vantung sumkholna hi a, mission nasepna, piakkhiatnate hi zongin ah i kalsuanna khempeuh pen vantung a ding, leitung a tawntung a kimang ding thamante ahihna pen i pulak uh a. Tuni in ah kha tawpna Nipi ni i zat laitak un ah hong challenge mahmah, kum bul a ding lai hi mah bangin ah kum tawp i et ciangin ah bang suak ding, kum tawp tan ah ei bang ci om ding ci i ngaihsut ciangin ah pawlkhatte a dingin thalgawp huai mahmah ding a, pawlkhatte a dingin ah lungzin huai mahmah kha ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah hih i Lai Siangtho sim kammal in ah khatvei thang pia hen lang hopih le ci-in ah, Topa min tawh thupha kong pia hi. Hih Kaleb pen a lamdang mahmah nuntakna Lai Siangtho ah a neipa ahi hi. I sim mah bangin ah amah hun lai-in zong tua 13na bang na sim leng a hun tom ahih manin a kisim man lo ding a, Gamlak Vakna 13, 14 a tangpi in kong sim ding a, Mosi in ah Israel mi 12, nam 12te kaikhawmsak in ah, Topa nong ciamkam gam pen lut ding i hi ta manin ah, tua a gam pen a en hi dingin ah, nam khat panin ah mipil ahi zong, mi hangsan ahi zong, mi zat theih khat hong teel ciat un ci-in ah, 13na ah mi nam khat panin ah, nam 12 Israel tate nam 12 panin ah khat khit khat hong lasak hi. Tua bangin hong laksak ciangin ah amaute tua Kanaan gam en dingin sawl a, tua bangin a sawl ciangin ah amau zong a et dingte uh pen a sing uh a hoih hia, a hoih lo hia, leitang uh hoih hia, a hoih lo hia, a mite bang ciam, tua bangin ah a tuamtuam a et ding uh koih a, tuate sungah report pia dingin ah hong ciah kik un ah, tua bangin ah report hong piak uh ciangin ah 11, 12te sungah 10te in ah Mosi kiangah, a gam hoih dan pulak a, a gam leitang thupha ngah dante pulak napi in ah, ei Israel mite hua gam sungah lut zo lo ding hi hang ci-in ah, tua bangin ah thu a pulakna uh, report a piakna uh kimu hi, 13na ah. Kaleb tawh Joshua pen tua bang hi lo in ah, amaute in ah Pasian kamciam Abraham panin ah a kiciam toto pen a mite a muh zenzen hangin a ciampa pen thutak Pasian ahihna pen tua kinga zo ahih manin ah, amaute muhdan hong tuamin a report hong tuam ahihna pen kimu ahi hi. Tua bangin om ciangin ah mi a tamzawte report pen min thulim zaw hi. A hangin ah na limlim a report a kipiak ciang khat le nih pen bel kila lo ding mah hi. Tuni dong a zong tua bang hi sin hi, leitung paidan pen. Tua mah bangin ah Israel mite pen hong mau ngeingai uh a, Topa in bang hanga hong ciam kamah hong lutsak lo ding ahi hiam? Egypt gamah kiom kik mai le hoih ding hiam aw ci-in ah tua bangin hong phun in ah, tua bangin hong mau ngeingai uh hi, 14na ah. Tua bangin hong om ciangin ah Mosi tawh, Aaron tawh, Joshua tawh Kaleb pen lei-ah hong khukdin uh a, a mipite kiangah tua bangin ah a puante uh bal kek in ah, tua bang hi lo ahi hi. Topa in hong gualzawhpih ding hi. Topa in ah a kamciam bangin hong zawhpih ding hi ci-in ah a na pulak uh a. Tua bang laitakin ah Topa heh mahmah in ah hih mi sawmte report a na ngaikhia, tua bangin ah a om mite kiangah Topa heh mahmah ahihna pen kimu hi. Hihte in ah Joshua tawh Kaleb tawh Mosi tawh Aaron te thah ding hi ci-in ah na vaihawm lai uh ahihna den a i simna kimu hi. Ahi zongin ah Topa in ah tuate hoihsa lo in ah, ka na lamdang bawlte tuni dong uh ci-in ah, bang hanga kei hong muang lo lailai na hi uh hiam ci-in ah a pulakna thu i sim thu ahi hi. Tua bangin om ciangin ah thah cimit dingin ah vai hong hawm a, ahi zongin ah Mosi in Topa maipha va zangin ah, Topa aw, hih bangin na mite bawl lecin Egypt mite in thei leh maizum huai lo ding ahih manin, amaute mawhna ngaidam in ci-in ah pulak a. Topa in Mosi thungetna dawngin ah, amaute mawhna ka ngaidam ding a, ahi zongin ah kamciam gam lut lo ding uh hi. Ahi zongin ah Kaleb pen amah in ah kei hong muang ahih manin ah a kamciam gam, Kanaan gamah lut ding hi ci-in ah a pulakna thu ahi hi. Tuni in ah eite zong kum bul ah i din laitakin ah i mai i et ciangin ah etdan tuamtuam hi kha ding hi. Limcipi in zong i gamte hong om kha ding a, i mai i muhdan limcipi in zong om kha ding hi. Ahi hang tuate i ngah nadingin ah hong buaisak thei dawimangpa nasepna, i lungsim hong buaisak thei, i thang nemsak thei, hong hatsak lo thei, zawh ding a zawh i ngaihsut loh tampi tak kitung neinai in om kha ding hi. Tu laitakin ah Holland te mi lian, mi gol mahmah khat om ei ve. Hih movie khat ah zong pang in ah, a movie min ka mangngilh pak a. Feet 7 le inch 1 ahi in thei a let dan. Tu Thailand khawng a pai in ah Thai te bang neu cih tak a neu, a kawngtan kawngpha in ah man kilakpih ngeingai. Tua bangbang a mi lian tampi om hi ding hi. Amaute in a muh ciangin ah mihing lam panin ah tua pen zawh nading thu a om lo mah ahi hi. Tuni in ah eite zong kum bul ah i din laitakin ah Topa in kum thak hong dinsak pen kei ngaihsutna ah ka lak dan ah, hih Lai Siangtho ka lak dan ah Topa in ah a kamciam gam pen Israel mite nam 12te kaikhawm in ah spy ding a va sawl a, tua mun thupha a piaksa hi a, tua a ngah dingin ah a sawlte bangin ah hong sawl hi lo ahi hiam cih thei. Nang tuni 2025 a na lut pen Pasian in a spy khat in hong ngaihsun hi lo ahi hiam cih thei. Kua lamin kila leng thupha hi lo ahi hiam cih thei. Pasian in nang Joshua le Kaleb te bangah hih na muh ngei loh kum sungah hong sawl a, hih kum sungah Pasian minthanna a tamzaw sem na muh nadingin Topa in hong koih a, ahi zongin ah mi sawmte bangin ah lau thawngin ah Pasian sangin ah i muhnate liansak zaw in i om khak leh tuni in ah kum pen ei kia dingin ah hong nuam het lo kha ding ahi hi. Ahi zongin ah hih Pasian in kei zong a minthan nading a, a thusimte kan ding a, hih banga Pasian leitang hong piakna, nuntakna hong piakna sungah thupha hong pia ding hi cih ngaihsutna tawh Pasian i letsat zawk a, i kalsuan to le tuni in ah December tan a i tun ciangin ah Topa vangliatna tampi kimu ding hi cih pen hong pulak nuam ka hi hi. Tuni in ah kum thak ah i din pen pai khat in ah kingaihsun le, Pasian in thupha hong piak ahi, kidingto ahi hi. Pasian in hong galetsak ahi hi. Tua a tun kitum ta hi. Tuni in ah eite in ah Pasian tawh bangci in ah galnawk zaw ding i hi hiam cih pen tuni in ah kithawi ding hi hang. I muhte tam mah ei, i haksatna ding zong tam mah ei. Ahih hang tuate lakah Pasian kamciam, Pasian hong piakna hang, hong muhsakna hang pen tuni in ah kan cian ding hi hang. Hih Kaleb pen mi thupi mahmah hi ve, Joshua 14-na a neu 8-na ah amah le amah zong kipulak in ah Joshua 14:8-na hong sim ding hi ing. Joshua 14:8-na ah bang kimu hiam i cih ciangin ah, amah le amah a kipulakna ahi hi. Ahi hangin kei tawh hong paito khawm ka sanggamte in mite lung kisak uh a, ci ve, sawmte a genna. Ahi zongin keimah in lungsim tak tawh Topa ka Pasian ka zui hi. Lungsim tak tawh Topa a Pasian zui hi. Tua pen lungsim tak tawh a zui Kaleb a na hihna pen amah in a kam mah a na pulak a, tua ciang a neu 9-na Mosi in zong hih Kaleb pen midang tawh a kibat lohna pen na pulak kik a, ban a sim leng. Tua ni-in Mosi kiciamin, nangmah in Topa ka Pasian lungsim tak tawh zui na hih manin na khe in a totsa leitang in nang le na tate adingin gam hi tawntung ding hi, hong ci hi, ci-in ah Mosi in zong teci na pang a, Joshua 14:14-na ah zong Joshua in na gen kik in ah, tua ahih ciangin amah in Topa Israel Pasian lungsim tak tawh zui ahih manin tuni dongin Hebron in Kenaz mi Jephunneh tapa Kaleb gam a suak hi, ci-in ah na pulak hi. Lungsim tak tawh amah in ah tua Pasian pen zui ahihna pen hiah kimu hi. Tuni in ah eite in ah kum thak i din lai in ah lungsim tak tawh Topa i zot ding, i zuih ding, Topa i kimakaihsak ding pen thupi mahmah ahihna hiah Kaleb nuntakna zong kimu thei ahi hi. Amaute in bang hanga lungsim tak tawh zui hiam i cih ciangin ah, a pu Abraham pana a kiciam, a kibawlto ngetnget thute pen khat zong Topa in piang loin hong sak lo ahihna pen teci mu uh hi. Tua bek tham loin ah amau hun mahmah, amau khang mahmah ah zong Egypt gam panin paikhia in ah, sunin, zanin, vantung mite in ah a cinnate uh mu uh ahi hi. Egypt gam sunga thupiangte khempeuh zong a mit un mu uh ahi hi. Tuate khempeuh amaute adingin kicing a, tua bek tham loin ah Joshua a lian 1 a neu 9-na ah, Joshua tungah Pasian kamciam pen, hih ka Lai Siangtho, hih ka thukham tawh na kilawi ngei kei ding uh hi. Sun le zanin na lungngai ding uh a, tua pen amaute gualzawhna hi ding hi ci, amau tua kamciam ah kinga uh ahihna pen kimu thei ahi hi. Tuni in ah ei zong January gen laitakin ah Topa kamciamte i kinga uh hia, i kinga hia, a kinga tote hia cih pen kidothuai mahmah hi. Ahi hangin ah hih Joshua tawh Kaleb pen kinga uh ahihna pen hih Lai Siangtho ah kimu hi. Joshua laibu pen i sim ciangin ah a patna pen sivuina tawh kipan a, a tawpna zong sivuina mah tawh kipan hi. Moses kivuina tawh Moses si in ah Joshua in ah a khang hong laihto a, a beina Joshua tawh kivui a, Joseph zong kivui a, siampi Eleazar zong a kivuina tawh bei ahi hi. Lai Siangtho sungah Joshua laibu bangbang a laibu a tam, tua bang om lo ding hi. Sihna tawh kipan, sihna mah tawh bei. Hih ah bang kimu thei hiam i cih ciangin ah, Joseph in ah Piancilna laibu ah, Piancilna laibu zong a lamdang mahmah pen piansakna tawh a laibu kipan a, a beina pen sihna mah tawh kipan, sihna mah tawh bei hi. Tuate khempeuh ah Pasian in hong lahnopna bang hiam i cih ciangin ah, Joseph in a sih dingin ah, Pasian in ah hun khat ni ciangin ah hong veh kik ding a, hih ka guh ka tangte pen gamciam gamah na na pua ding uh hi ci-in ah Israel mite na vaikhak a, tua a vaikhakna pen Joshua te in hong sem in ah, tua Pasian kamciam pen ahi bang lianlian in hong sepna thu ahi hi. Pasian mite sikha ding mah hi. Pasian nasemte sikha mah hi. Ahi hangin ah tuate sungah a kikhel ngei lo Pasian om ahihna pen Pasian in hih Lai Siangtho te ah hong musak mahmah ahi hi. Mihingte si a, ahi zongin ah tuate a site hangin na a sem den, a sem suak den pen Pasian ahihna pen hih Lai Siangtho in ah hong hilh nop ahi hi. Tua mah bangin Hebrew a lian 11-na te bang i sim ciangin ah bang kimu hiam i cih ciangin ah, 11-na ah mi hangsante thu kigelh a, upna thu kigelh a, hih mi hangsan a kipulak khempeuh in zong Pasian kamciam a mit uh tawh a mu lo tampi na om a, ahi zongin ah amaute in ah upna tawh tua bangin Pasian na kimakaihsak uh ahih manin ah Joshua, Kaleb tungah thu a kiciam mah bangin ah a khang un ah Pasian vangliatna Topa in musak hi. Tuni in ah Pasian pen ei khangah na hong sem bekbuak i muh khak loh hangin ah i muan ding Pasian ahihna pen limtakin ah hih in zong hong musak ahihna kimu hi. Tua mah bangin tuni in ah eite in ah tua i mu pah kei kha ni ei. Zing ciangin zong mu pah kei kha ni ei. Ahi zongin ah tuate sungah tuni in Pasian i muang hiam? Pasian i muang le Pasian in hong mangngilh lo ding ahihna pen hih Lai Siangtho in ah thucian takin ah hong musak ahi hi. Ka mai-ah lauhuaina om ei, a dik hi ei. Na mai-ah lauhuaina om ei, a dik hi ei. Ahi hangin ah tua pen gualzawhna Pasian a om hi ei cih pen Kaleb in phawk mahmah, tuni in ah eite in zong i phawk ding i kideihsak ahi hi. Hebrew a lian 13-na ah Pasian in note kong mangngilh ngei kei ding a, kong ta masasak ngei kei ding a ci Pasian ahi hi. Tuni in ah kum bul a i din laitakin ah nang haksatna, kei haksatna, nang phuk ding, kei phuk ding pen a tuam tek hi kha ding a, i et dan zong tuam ciat hi kha ding a, ahi zongin ah tuate sungah Topa muang mi na hi a, Topa kimakaihsak mi na hi a, Topa thuciam ah a kinga mi na hi leh tuni in ah Topa in a tawp dongah hong gualzawhpih ding ahihna hih Lai Siangtho panin ah hong hanthawn nuam ka hi hi. Joseph in ah a guhte, a guh i cih ciang paih theih lel ahi hi. Mihingte ngaihsutna hua a leltak cih zong cih thei hi hi. Ahi hang a guhte tung nangawn ah Pasian in vangliatna musak ahi hi. A ciam mah bangin ah tua guhte kipua in ah kum tampi zang a phial kivei kik in ah tua khit ciangin ah kivui pan hi mawk ahi hi. Tuni in ah limtakin ah ngaihsun leng na a sem Pasian in ah tuni in ah nang le kei Pasian ahihna pen mangngilh lo ding hi hang. I Pasian a kingaktak ahi hi. Pasian kimakaihsak ni ci-in ah tuni in ah hong cial nuam ka hi hi. Tua mah bangin tuni in ah kum bul a i din laitakin ah Joshua, Kaleb le a minampih 10-te a kisawl mah bangin tuni in ah Topa in ah nang le kei zong a minthan nading, a vangliat nading, a thuciamte a ban a continue to ding, a mu semsem ding, a vangliatna a ngah semsem dingin tuni in ah 25 hong dingkaisak a, tuni in ah nang in ah hih bangci-in na respond hiam? Bangci-in a dawnna na pia hiam? E, zo lo ding hi veng aw. E, tukum bel kamsia tak hi veng aw. E, tukum bel, e, ka ngaihsutsut ciang lawhcing lo ding hi veng aw, ci khawng na kingaihsun kha hiam? Tua bangte pen mi 10-te ngaihsutna ahi hi. Ahi zongin ah mi nihte in tua bangin ah na mu het lo hi. Zo ding ka hi, Pasian in hong ompih ding hi. Ka pu ka pa pan un zong hong ompih a, keimah nuntak sung, leitung nuntak sung zong a na lamdang tampi hong musak a, bang hang a kian muang lo ding ka hi hiam na cih leh tuni in ah nang a dingin ah Kanaan gam pen hong limci mahmah ding hi cih pen hong co nuam ka hi hi. Tuni in ah nu le pate hi zong nang ngaihsutna, na innsung na vaihawm sawmna tampi tak duty nei ding hi teh, ngaihsutna zong nei ding hi teh, tuni in ah Joshua le Kaleb bangin hangsan ni ci-in ah hong pulak nuam ka hi. Ka khangnopihte zong laisinna ah mi zong pha kei kha mah ni. Tukum bek paper ngah zong a repeat zong hi kha phial ding hi, pass zo lo ding hi veng aw zong kici kha ni. Interview na tuamtuamte zong tua bangin a ngaihsutna om kha inteh. A hang Pasian na zawhpih ding hi ci na ngaihsut a na ngah pan leh Topa na vangliatna musak ding hi ci pen tuni-in ah hong pulak nuam ka hi hi. Eimah ki-et in ah gualzawh nading om lo takpi hi. Kaleb i cih zong a min limlim zong hi kha ding hi, maw, Kaleb cih lim lo pen. Lian khol dia um lo pen Kaleb kici. Ahi hangin ah aman Pasian pen a let dan thei hi. Amah ki-en loin Pasian thuciamna en ahi hi. Joshua cih bel let tuak deuh hi ngak in ah. Joshua i cih ciang a ngawng khawng sau in hong ngih ngeng le kilawm in ah. Kaleb i cih ciang neu tiutiu le kilawm in ah. Ahi hangin ah Joshua sangin ah Kaleb bang a Lai Siangtho a record hoih zaw hi mawk lai. Tuni in ah limtakin a ngaihsun ni. Eite hong gualzawhpih pen Pasian hi a, kum 2025 na muh theih pen a mawkna hi lo ahi hi. Pasian in a tawntung a dingin ah hong zat nopna khat om lai hi ding hi. Tua ahih manin ah tuni in thahat in, hang in, tua pen fight ni. Pasian mah i kimakaihsak ding hi. En Pasian i makaih ding hi zenzen lo a, Pasian in ei hong makaih ding ahi hi. Tuni in ah Topa kimakaihsak in ah, tua bangin ah gal do leng gal Topa in hong zawhpih ding hi ci-in ah share in tua tengin ah hong zo ning in. Nang tuni in ah mi 12 te lakah nang zong kitel hi. Nang na Pasian thu tawh kisai bangci-in ah report na nei hiam? Tua pen nang tungah kingah ding hi. Tua ahih manin ah Topa in a ngai mi khempeuh ahi zong kia gen panin i vekun i lak i zak uh thu tawh hong hanthawn kik hen la, kum tawp dong a gualzo nuntakna a nei thei dingin Topa in i vekun thupha hong pia ta hen. Tua pen ahi ding a, siapa in ah tomcik testimony ka gen uh ci ahih manin ah amah zong, tawm pen ngei sia kan suai.